Mäi Gott, mäi Feier a mäi Liicht, déi Deeg, déi s du an dengem Buch Yamihah genannt hues, hunn ugefaang, o du Kinnek vun allen Nimm, an Faaschtenzäit, déi deng héchste Fieder all deenen zur Flicht gemaach huet, déi am Kinnekräich vun denger Schöpfung sinn, kënnt ëmmer méi no Ech. Ech bidden dech, o mäin Här, bäi dësen Deeg a bäi all deenen, déi sech wärend dëser Zäit un d'Zil vun denge Geboter klaméieren a sech un d'Echo vun denge Virschrëften halen, gëff, dass eis Séil eng Plaz no bäi dengem Haff bestëmmt ass, e Sëtz bäi der Offenbarung vum Glanz vun der Luucht vun dengem Ubléck. Dës sinn deng Dénger, o mäin Här, déi keng verduerwen, mä oppe vun deem ofhält, wat s du an dengem Buch erofgeschéckt hues. Si verneige sech virun denger Saach, si akzeptéieren däi Buch mat enger Entschlossenheet, déi aus dir gebuer ass. Si halen dat an, wat s du hinne virgeschriwwen hues, a wellen deem nogoen, wat s du hinne geschéckt hues. Du gesäis, o mäin Här, wéi si erkennen a bezeien, wat s du an denge Schrëften offenbaart hues. Gëff hinnen, o mäin Här, d'Waasser vun denger Éiwegkeet aus den Hänn vun denger Generositéit ze drénken. Bestëmm da fir si d'Belaunung, déi dem Sauschte deen am Mier vun denger Realitéit daucht an deenen auserwielte Wäi vum Begéine mat dir schmaacht. Ech bieden dech, o du Kinnek vun de Kinneken, dee mat Leed mat den Ënnerdréckten huet, bestëmm fir si dat Gutt vun dëser an der nächster Welt. Schreif dofir si néier, wat kee vun dengen erschafene Wiesen entdeckt huet, a looss si zu deenen zielen, déi dech ëmkreesen a ronderëm däin Troun an all denge Welten dréien. Du bass wierklech den Allmächtegen, den Allwëssenden, den Allweisen. Du bass wierklech den Allmächtegen, den Allwëssenden, den Allweisen.